phakathi kwabo. Amen. Hallelujah. Amen. That is why kuthe ngoku abokuqala beba ngabokugqibela. Seyabokugqibela babe ngabokuqala. Hallelujah. Amen. That's why Petros babehamba noYesu. Hallelujah. Amen. Ze bafika uPawulos angakhanga hambe nabani noYesu. Kodwa xa ujonga incwadi ezibhalwe nguPetros ezimbalwa ezibhalwe nguPawulos ezininzi ngoba uPawulos ufike emva. Hallelujah. Amen. So xa usindiswe somdala suba newala. Hallelujah. Xa usindiswe emva kunabanye baye bantu suba newala. Hallelujah. Wena vele ufike uthini uzithobe. Ufike uzenze imethi. Amen. Hallelujah. Amen. Ufike uzenze umntana. Hallelujah. Amen. Ufike uzenze umfundi esikolweni. Hallelujah. Amen. Ufike uzenze umuntu ozosubmit. Hallelujah. Amen. Ufike uzenze umuntu ozothobeka. Hallelujah. Amen. Ngoba uthobekeni kwakho ufana nje ngoba if kuyanetha usemakhaya ufuna amanzi for indlu yakho yonke uthatha imbombozi. Hallelujah. Amen. Imbombo zonke uzibeka phezu kwendaba kuzofika khona amanzi. Hallelujah. Amen. Uzibeka ngezantsi endlini, ngezantsi ezingeni, ngezantsi egatasini enjengoba zikhongazi nokwazi into esukaphi endlini. Ngoku imvula yosuka endlini isukaphi ezulwini. Hallelujah. Amen. Ngoba awufuni uba ngaphezulu kunendlu eyiyo ekhuseleyo. Amen. Hallelujah.